before i-question kanti khona uyafuna ithetha yena kanti khona uyafuna i-address mna okokuqala yona dala nilibukela but zange nabanayo le chance ngoku yabo inendibayo liyibuza okokuqala like kubani like who came up neligama ba nezi-super voices because that's crazy indawo yokuqala. Okwesibini kubani oniququzelayo ba guys masibhaleni ngoku masenzeni umculo masithini. Okwesithathu ngivela ukuthi mhlawumbe uyabhala nani mabeleve kahle ngaba mhlawumbe sekhona into obuyibhalileyo mhlawumbe sabuncwadi okanye novels and stuff guys. Yeah, nazi questions Super Voices ubhuti i-producer yethu savele sathanda ke thina ngegama because sasingayazi uba sizibize ngantoni about ukubhala yeah zikhona izitori ezibhalileyo but not i-novel like zizitori nje ezinopart 1 part 2 part 3 okay yeah but people know about them. It's only mama that don't yes. You should know Ngicela ukubuza makoni njanje nicula nobathathu ngaba iphupha lenu li1 nobathathu na. Yes, yeah. Njengoba sicula sobayi-3 like it's not like ba into siphuphayo A1 but into sifunela ba siphumelele kulo mculo siwenzayo. Nazi question lapha kuTavanti. Mna ndifuna ubuza i-track yenu musi bisithi siyama nomveli nqangi ne? Yeah, ndifuna ubuza mna ni umzekelo akwicala le-religion ningabantu abakholelwayo uThixo okanye nikholelwa emasikweni? We are Christians. Okay, thank you sir. Yeah. Umuntu ofuna ukwenza i-collab nani nifumane kaphi nina eziba yabo mhlambi mandithi uTashet ufuna i-feature i-collab like nenze album i-Super Voices plus uTashet so ke ngoku nina nifumane kaphi? Okay, uyasifumana ku-Facebook mina ngimkholi Cozy then ukhangele uSmith yeah Smith Ayola ukhangele uRose Wendy yeah Cozy like ngizona impela usipelele because kuyandiphinda noma uthi Cozy okanye Cozy like it's COLLY Cozy. Yes, then it's uCozy and COASY. Okay, last question ngenxa since uBlake bayibuzile bana ngaba if umuntu ufuna i-collab kuni nifumaneke nizichazile ke uba nifumane kaphi umzekelo umuntu ozayibona le session mhlambe ku YouTube okanye ku TikTok abeve ivoices zenu of Futures Super ke mhlambe nithini niyenze njani izancokola nayo ecaleni in terms of finance bana ngaba niyafeatureisha ngoku nifuna into ethile because of lo mculo sifuna ubheka phambili or kwangoku nise free for ucollab nezinye artists? Is it free kwangoku ne? Okay, hayi bayafanele sivile.
Umbuzo wami ulapha. Le track yakho nobana zange le track yini nobana zange wayibona nje into lento injini ngazange yabona. Sesisimanga sempilo enzima kangaka. Like msangana. Okay. DJ ndikubonile mangobe performa yabanye ukhulula ijezi. Hey caba. Hayi nakuba Chomzam i-question yami ithi nina xa nibhala ingoma nibhala nihleli nonke okanye umuntu oligqine evesi yakhe omnye aligqine evesi yakhe nomnye aligqine evesi yakhe? Ithi asibhali sihleli sonke yabo. Umuntu like uyakwazi sidibana mhlawumbe kwasidibene kuloo ndawo ngelo xesha mhlawumbe noma sesikolweni umuntu athi guys ndizenda nento mani akhalise ayicule ngexesha eyiculayo so namagama ke ngoku ayazihlela yabo. So xa seyitheni yakho ngoku so uyazi uba uzawuthini wena yabo seyidibene ke ngolo hlobo. Chomi, Bawa and Rose, Rose Windine. Chomi, like verse yako, take that alone because I don't hear. Nenda ngiculeyo ivele yavela cause like abantu abaninzi bayancama kuzama bayadinga kuzama so na into endenze ndayibhala le ndawo ba like umuntu makangancami uzama yabo ade sincama uzama mani because funeke ude uyibone i-future yakho i-bright yabo funeke uzama. That's because I feel like mhlambe nawe uyayibona le noba uzothi yabo mhlawumbe abantu bayaku-overlooka like iphatha njalo ifumaniseka uba like around you like ii-sisters zakho la ifumaniseka uba most of the time ngabo like abantu abafumana ii-compliments but into enditsho ngayo mhlawumbe ungoyena mntu structured ubakwaziyo ubadibanisa like khasinike nje la process like yonke laa nto like iphatha njani yonke la way ifumaniseka uba attention yabo sister bafuna Choose our sister kuyo yonke loo just because xa ndihleli nabo ndifila like ndihleli nefamily. No, I know uba ndizalwa nabo ne but xa ndihleli nabo uba ngathi ndihleli nefamily yam ndifila ndispecial.
Super Voices. Niyasiphilisa. Niyasiphilisa ne and nizaya phambili. Njengoba niqale apha kuthi nje BMP ningaxoxa na anytime apha ezinye record labels ezinokwazi unithatha sizinibeke emanqanabeni kwezi ndawo ninqwenela uya kuzo. Since buthe fethu awunqwenelanga ngohlukana nesisters zakho xa senicula niyigroup ehlobo fithi igrand nyani le group yenu ngezi voices zenu. Umbuzo wami uyi-1. Yeyiphi record label eniqondayo ba Thixo yintoni bangasiboni na abantu basithathe basayine mhlawumbi eniqondayo ba niyanqwenela izinto zenu zivakale kubo because asiyazi internet izazithatha ezi sessions sizenzayo apha iyazibeka phi. Ndizobonga someone. Okay, wazi lo mbuzo. Okay. Besingekayicimbi leyo but thina engqondweni yethu neyinto besinayo loba besingayicinga uba yeyiphi record label esinqwenela uba ingasithatha but engqondweni yethu thina noba yeyiphi record label enosithatha thina sizolokhu sicinga ebesiqalise umculo which is i-BMP Studios. Esiyenzayo sizohamba sihambe simane sibheka sicinga uba utamthizo. Okay, kasesicedile ne. Okay, mina Chomzamo.
Ninqwenela ufeatureisha AP artist apha eBMP, like apha eBMP, not ngaphandle, apha eBMP phakathi. Ninqwenela ufeatureisha eziphi artist, like ngenjongo ezithini. Ekseno. Ingakhali idyantsa engayikhethanga. Kodwa manje ngibafeaturisa yona apha eBMP. Ndingatsho uba nguDasnez noTajero. Nalelwane ecaleni. Ndwani igama layo uthi nguba? Black J. Okay. Ngathi ufuna ukwangeza sure. But like I'm willing to feature this no AP artist because like artists as a PMP guys. Ngamaphinda la.